hari igihe Imana ikureka umwanzi wawe akagufataho ijambo. Hari igihe Imana ikureka abapagani bakagufataho ijambo. Hari igihe Imana ikureka uroza akakugiraho ububasha. Ariko umva aya makuru, hari igitondo kimwe Imana igiye kubambura. Mukobwa, nubwo utareba Imana n'uyu munsi n'uwe, Janete, nubwo uri mu ishyamba ngizitane, ukareba iburyo, ukareba ibumoso, ukareba imbere, ukareba inyuma, ugasanga urizengurukaho, Imana ipfa kuba yaravuganye nawe. Riya mama sete, ndumva ngiye guhanura muri uyu mugoroba, Imana ipfa kuba. Esteri ibice 6 umurongo wa 11 biravuze ngo nuko Hamani ajana imyambaro n'ifarashi, yambika Morodekayi, amugendesha mu nzira yo mu mugwa ahetswe n'ifarashi, arangurura imbere ye ati, uko niko bazajya bagenza umuntu umwami akunze kubaha. Amen. Icarira Imana iduhana umugisha. Yewe Morodekayi, uriya mugabo Hamani akurusha ubutwari nawe ukamurusha Imana we, hagarara ku irembo ry'ubwami. Yewe Morodekayi, yewe Morodekayi, uriya mugabo Hamani akurusha ubutwari nawe ukamurusha Imana. Oh, hagarara ku irembo ry'ubwami. Uyu munsi hagarara ku irembo ry'ubwami. Morodekayi, hagarara ku irembo ry'ubwami. Ayi, hagarara ku irembo ry'ubwami. Morodekayi, hagarara ku irembo ry'ubwami. Oh, hagarara ku irembo ry'ubwami. Hagarara ku irembo ry'ubwami. Uriya mugabo Hamani akurusha ubutwari nawe ukamurusha Imana. Hagarara ku irembo ry'ubwami. Yewe Morodekayi, uriya mugabo akurusha ubutwari nawe ukamurusha Imana. Hagarara ku irembo. Uyu munsi hagarara ku irembo. Oh, hagarara ku irembo. Ayiwe ngo dukeneye inkunga y'Imana. Uyu munsi dukeneye inkunga y'Imana. Haleluya. Amen. Katuzamurire Imana icyubahiro. Haleluya. Nahoze nganiriza mama Ange, ndamubwira ngo impamvu abantu benshi mubona bakorera Imana bakaba mu buzima bubi, barizo umuntu muri kumwe ngo niki wahamagariwe muri uyu murimo. Nusenga kugira ngo wemeze abantu cyangwa se abantu babone ko wasenze, uzamenye kuri gukorera ubusa. Nuririmba ukaririmba ugira ngo njyewe nkurebe, uzamenye kurakorera ubusa. Nuhanura kugira ngo njye nkurebe, uzamenye kukorera ubusa. Igihe cyose ubonye okaziyo cyangwa opportunity yo kuba imbere y'Imana, bwira uwo muntu muri kumwe ujye ugerageza ubibyaza umusaruro. Igihe cyose ubonye chance, gerageza uyibyaze umusaruro nk'utazongera kubona andi mahirwe. Nubona amahirwe yo gusenga, yabyaza umusaruro nk'umuntu utazongera gusenga. Nubona amahirwe yo kwihana, ihane nk'umuntu utazongera kubona ayo mahirwe. Nubona umwanya wo kuba imbere y'Imana,
bimbere y'Imana nk'umuntu utazongera kubona ayo mahirwe yo kuba imbere y'Imana. Nkwibutse ko uyu munsi hawe urahazi, ariko nimugoroba ntabwo hazi. Uyu mwanya tugeze saa 11, saa 12 irabura iminota 12, ariko saa 2 z'ijoro ukura bumeze ntabwo kuzi. Bwira umuntu muri kwe ngo umwanya wose ubonye imbere y'Imana jya ubyaza umusaruro nk'utazongera kuwubona. Iyo ngize umugisha ngahagarara hano imbere yanyu kugira mbwirize ubutumwa bwiza bwa Yesu, mbubwiriza nategereje ko nshima cyangwa ngo ngaye, mbibwiriza nk'umuntu uri mu kazi k'Imana kugira ngo ndebe ko nabona umubyizi nzandikisha mu marembo y'ijuru. Bwana asifiwe. Nubona uri kumwe n'umuntu ukabona arimo arasinzira cyangwa se ntabwo yumva ibyo arimo, hari abantu ntazongera gusengera. Umuntu agusanga muri office aho kugira asenga akagukanurira amaso. Takimana ariko kubwira profe kiba aba yaje gusenga, aba yaje gukora iki? Bwira uwo muntu muri ko ngo uyu mwanya tugiye kuwubyaza umusaruro nk'abatazongera kuwubona. Haleluya. Umugisha mufite ahantu nahoze mpavuye bagiye gutegura konseri, batunguriyeho nababwiye Imana, baravuga bati ka tujye kuzana imiryango y'iwacu. Ndavuga oya, ngiye kujya mu materaniro. Pavuye batabishaka kugira ngo nawe nze tuganira amagambo y'Imana. Bwira umuntu muri kuba ngo rero uyu mwanya wohesha agaciro. Peter, mufite umugisha ntabwo ari ukubabeshya. Nzi ko ndi mu bantu bagerageza kubaha Imana. Amen. Bwira uwo muntu muri kwe ngo jya ugerageza wubaha Imana, niyo kaba agace gato umuntu agakizwa kuko wubaha Imana. Haleluya. Umwanya wose ubonye, iyo bafuru yinyerekeze hina kugira ngo nze kwimva. Umwanya wose ubonye, aha, umwanya wose ubonye jya ugerageza ububyaza umusaruro uri imbere y'iki? Y'Imana. Uyu mwanya ushobora kuba ubonye amahirwe, hari undi wayabuze, ariko wowe urayabonye. Ugerageza uyabyaza iki? Katuzamura icyubahiro cy'Imana. Uyu mugoroba nta bintu byinshi mfite. Nzanya amakuru avuga ngo buri muntu wese wagushebeje akagwanya umugisha wawe, Imana igiye kuwuguha kikureba. Haleluya. Bazaruhira ubusa, bazagusiga uhagaze. Abakuvuze bazaruhira ubusa, bazagusiga uhagaze. Yego. Haleluya. umwami witwa Asiwerusi, igitondo kimwe yahaye ububasha uwo bita Hamani, arabumuha pe. Hamani agira ububasha ku Bayuda. Hari igihe Imana ikureka umwanzi wawe akagufataho ijambo. Hari igihe Imana ikureka abapagani bakagufataho ijambo. Hari igihe Imana ikureka uroza akakugiraho ububasha. Ariko umva aya makuru, hari igitondo kimwe Imana igiye kubambura ububasha bakamenya kuburanya n'Imana. Hoza ijwi ryawe we kuboroga, hoza ijwi ryawe we kuboroga, hoza ijwi ryawe kuboroga Siyoni ayihora wihorere. Haleluya, haleluya, haleluya. Hamani agira ububasha ku Bayuda. Ngo umugabo witwa Morodekayi wavuganye n'Imana, ngo yabaga ku marembo y'ibwami, ngo Hamani atambutse aravuga ngo abantu bose bagomba kumfukamira. Umwana wavuganye n'Imana witwa Morodekayi aravuga ngo napfukamiye Imana, sinapfukamira umupagani. Yego. Umva aya makuru, twamenye Imana ntabwo tuzigera tumanika amaboko imbere y'abarozi batuhinda. Yego. Speak papa.
Hallelujah. haravuga ngo sinshobora gupfukama imbere yawe Hamani we. Haravuga ngo umva, nimutamfukamira abayuda bose nzabica mbamareho. Umuhungu aramubwira ngo umva nkubwire, ufite ububasha bwo kugambirira ariko ntufite ububasha bwo gusohoza. Umva aya makuru, abarozi bafite ububasha bwo kugambirira uko bazakwica, ariko Imana ifite ububasha bwo kugambirira ku ntu zabo. Yego. Hallelujah. Aravuga ngo nzabica. Hamani afata icyemezo ajya gusenga, avugana na Esiteri. Haramubwira ngo yewe Esiteri we, umva ukinzinduye, nta kindi kinzanye hano. Umva impamvu Imana yakugejeje ibwami yewe Esiteri, ni ukugira ngo uzagire umumaro mu gihe nk'iki. Hereza uwo muntu ikiganza umubwire ngo Imana igukeneyeho umumaro muri iki gihe. N'abadukurikiye Imana igukeneyemo umuntu w'umumaro. Haramubwira ngo ni ukugira ngo uzagire umumaro mu gihe nk'iki. Amubwira ijambo rya kabiri, aramubwira ngo utuvuganire cyangwa ubireke, nta kizabuza Amen. Amen. abayuda gutabara. Umva, dosiye yawe bayisunike cyangwa bayireke, nta kizabuza abayuda gutabara. Bene wanyu bakwibagirwe bakupe na telefone yawe, Yego. nta kizabuza Hallelujah. abayuda gutabara. Nta kizabuza abavuganye n'Imana gutabara. Ashimwe Yesu. Bashigikire mariage yawe cyangwa bayireke, nta kizabuza umugambi w'Imana gusa. Hallelujah. Hallelujah. Yego. Icyiza ni ukubigiramo uruhare Imana itarabigiramo uruhare. Abagusuzugura uyu munsi bareke, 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 ni Uwiteka avuze. Nta kizabuza njyewe nawe gutabara. Dupfa kuba twaravuganye n'Imana. Umuntu wavuganye n'Imana wamubona agenza amaguru mu kanya, mu gitondo akakudepasa afite mbewiti. Umuntu wavuganye n'Imana, umuntu wavuganye n'Imana bamusohora mu nzu kubera kubura ibihumbi 15 bakamuha piriyave. Ejo mu gitondo ugasanga atuye muri etaje. Yego. Shimwe Yesu. Muhereze ikiganza umubwire ngo Imana iravuze ngo gira umumaro mu gihe nk'iki. Twese haleluya. Gira umumaro. Gira umumaro. Zema Tabi, Mama Ange, gira umumaro. Ndavuganye n'Imana ngo aya mafaranga yakire. Imana igufungurije amafaranga, ntuzongera kubura amafaranga. Hallelujah. Hallelujah. Ntuzongera kwirirwa wicaye. Imana ifunguje ibirere by'ubuki. Hallelujah. Umugabo wawe Imana imugize umuntu ukomeye muri iki gihugu cy'u Rwanda. Hallelujah. Hallelujah. Yego. Wateye haleluya. Hallelujah. Yego. Karabaye. Umva. Yego. Ngo Hamani, umwami araza aramubwira ngo Hamani, niki nakorera umuntu bakunda kuba? Aramubwira tumva amakuru, mbizi neza ko nta wundi babikorera uretse ngewe. Mva ikintu mishuriwe n'Imana. Imana yarabaretse bagufataho ijambo, uri kunyura impande n'impande, inzandiko zabaye nyinshi zigutuka. Wabuze icyerekezo cy'ubuzima, uri kugerageza ugasanga imiryango yawe yose irafunze. Wasenze y'ibiri usenga y'itatu, ujya mu rusesa usenga y'agakungu, abapagani baranga bagufataho ijambo. Barimo baragutuka ngo iyo Mana wasenze ibahe.
barimo baravuga ngo iyo mana wasenze kumariye iki. Ai, yo. Hamani yasuzuguye Morodekayi atazi ko afite ijambo ryanditswe. Abantu bagusuzugura uyu munsi yara Hallelujah. mani ozagita mani bareke upfa kuba ufite ijambo wavuganye. Amen. Dawidi baramushugunye batazi ko bamushugunye mu mugambi w'Imana. Hari igihe abantu bakujugunye bakagira ngo uzapfa, umuntu akavuga ngo ndamuretse nzareba, atazi ko akujugunye haparitse Imana mutabara. Yego. Hallelujah. Dawidi bamuha intama ngo jya kuragira, ntabwo ari imbabazi bari bamufitiye. Barabizi ko inyamaswa zikunda intama, zikunda inyama, ingwe, intare. Baravuga ngo inyamaswa zizakarirayo, ariko kumba aho bamujugunye hari mu mugambi w'Imana. Mvaga toya papa JP, urabona Eric hari yari haraniho igisubizo cyawe kiri. Tugiye kugenda, iki ni ikibazo kimushoreye. Hari igihe abantu bagushorera ukagira ngo urapfuye, bagiye kugusatiza umugambi w'Imana kuri wowe. Hallelujah. Hallelujah. Imana iguhuma. Dawidi baramushukunya. Ndashaka kuvuga gatoya kuri Dawidi. Morodekayi sindamurangiza. Ngo Dawidi ngo akaragira intama zikarya zigahaga. Reka mbabwire umumaro wo gusenga. Iri ni ijoro ryo gutabaza Imana. Ngo Dawidi yaba amaze kuragira intama, ngo akagenda agafata inanga ye, ngo akicara munsi y'igiti, akavuga ngo haleluya. Nubwo ibyago byaba byinshi, Dawidi agasenga akavugana n'Imana. Dawidi agacurangira Imana, ngo Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru, ngo ikareba ka Dawidi, ngo ikagasangika kabwira ngo mwana wanjye, nubwo uri mu ishyamba ngizitane, nubwo uri mu ishyamba utareba umuntu, nubwo uhagaze wenyine, Imana ikavugana na Dawidi ngo bariya bene so uzabayobora. Hallelujah. Ahangaha humvisha umuntu wavuganye n'Imana. Nubwo uri mu ishyamba ngizitane, nubwo utareba umuntu n'umwe mama anje, mukobwa, nubwo utareba Imana n'uwe munsi n'umwe, Janete, nubwo uri mu ishyamba ngizitane, ukareba iburyo, ukareba ibumoso, ukareba imbere, ukareba inyuma, ugasanga urizengurukaho, Imana ipfa kuba yaravuganye nawe. Riya mama sete, ndumva ngiye guhanura muri uyu mugoroba. Imana